amigos de YouTube, yo soy Leonardo y estamos en otro video para el canal. Esta vez les voy a mostrar mis spinners que me he comprado hoy día mismo, que son estos dos. Y vamos a ver lo que me llegan. Vamos a ver. Primero abrimos el lado. Un fidget spinner rojo. Es de plástico. Y tiene botoncitos para que se elimine. Un fidget spinner, amigas. Y esto me gustó de verdad. Y mírenlo. Bueno, vamos a apagarlo. Bien. Ya, vamos a ponerlo otra vez en su sitio. Y está bien que me llegó. No me lo van a creer. Un fidget spinner del escudo del Capitán América. Tiene dos partes. Y vamos a ver cómo gira. Bueno, no se ve que gira, pero si tal vez lo damos vuelta, forma una espiral. Estos dos son mis fidget spinners. Les voy a mostrar esas cajitas donde vinieron. El Capitán América es un diseño original, por eso vino en una cajita con su adornito. Vino con su tapa. Y acá dice Made in China. O sea que está creado en China este paquetito. Acá está. No sé si lo pueden ver, pero después tenemos acá la cajita del otro fidget spinner o flip spinner. Atrás vienen sus diseños. Yo tengo este. Y más bien impresionado la Capitán América, pero también esto me gusta. Unos fidget spinners, pero no sé cuál decidirme. Me han enviado un fidget spinner de tamaño. Estos los venden en la feria. Así me ha dicho mi mamá, que ella me ha comprado mis fidget spinners. Ellos lo venden en la feria. Yo tal vez mañana me vaya a la feria y grabe un video para mostrarles la feria y dónde venden esto. Muy bien. Acá están, mira, girando. Esto me asombra. Imagínense, un fidget spinner de luces. Esto dice que funciona con batería de reloj, pero no sé. Primero hay que ver para creer. Capitán América, su diseño es como el de sus películas. Acá hay una línea roja, blanca, roja, azul y una estrella blanca. Acá es diferente porque trae una espiral. Y esto parece como si te da una alucinación. Tu mente está bajo mi control. Bueno, fidget spinners sí son divertidos. Voy a jugar con ellos y les apuesto
Muy bien. Y wow, un fiddle spinner, amigos. Un fiddle spinner está bien. Este está hecho de plástico. Y de estas cositas está... Bueno, vamos a seguirlo girando para que sea más divertido hacerlo. Ya. Vamos a apagarlo. Bueno, vamos a ponerlo en sus cajitas donde han venido. Estas cositas muy bonitas. Vamos, yo estoy viendo Yokai Watch. Yokai Watch, que parece como mi serie favorita. Yokai Watch estoy viendo ahora. Muy bien. Muy bien, ya acá terminamos de revisar los fiddle spinners que me han traído. Ya lo puse en su cajita, esas cosas. Bueno, amigos, espero que les haya gustado el video. Si quieren que mañana vayan a la feria, pongan su like. Pero igual, de todas formas, voy a grabar todas las cositas. También voy a grabar un juego que me voy a subir, creo que es nuevo, que un trampolín abajo y una resbaladilla. Muy bien, gracias por seguir. Gracias, pero verdad, muchas gracias por mis 7 suscriptores, que ahora ya son 7, ya no eran 6. Y si llegamos a 10 haremos un especial de los 10 suscriptores, con una mejor. Muy bien, los quiero, nos vemos en otro video. No se olviden de suscribirse para el especial de 10 suscriptores.